Makan tra. Mari tong pi biking. Hah? Mau makan apa? Lolo. Lolo. Mam lolo? Oke. Mari. Kak pe umi pi mana? Tunggu, tunggu, tunggu. Pi mana? Ade. Ternate. Nani? Sebenarnya tara mau bikin video ini, tapi sayang kalu momen-momen ini kita tara ambe. Dan sebenarnya ini ceritanya, de mama ada pi Ternate. De mama ada pi Ternate dan dia sudah satu malam tidur tanpa dia pe umi. Dia pe umi ada di Ternate dan kita lupa dokumentasikan itu karena memang bukan lupa, tapi merasa tara perlu. Tapi karena ini momen ini jarang-jarang, jadi kita ambe. Dan sekarang dia minta mam lolo. Lolo itu telur. Mari, Alkafi, bikin ka tarada. Tadi dia su kasi pica dia pe telur sandiri dan ini torang mo bagoreng. Sudah? Oke. Abi lanjut, Abi lanjut e. Oh, kasi mati. Kasi mati. Sampe tra. Lagi, lagi, lagi. Maju ke sana, tako basa sampe. Kuat. Bisa? Bisa? Anak soleh bisa? Lewat sini. Kamari begini mo. Basa? Itu dia lebih suka pake garam daripada, Alkafi, jangan taruh satu sendok. Sadiki-sadiki kaya kemarin Abi kas ajar. Oke. Iya, taruh ka bawah. Jangan. Mam garam. Garam jang mam begitu, Alkafi. Hei. Dia so lari. Dia pe muka sana. Dia pe muka ancor. Mam apa tu? Coba. Jadi Alkafi makan talur musti dua dan harus kasi begini-begini. Sentuhan terakhir kecap. Dia bikin sandiri. Jadi ka tarada? Jadi. Jadi? Oke. Abi bikin? Ini Kaf su minum sampe abis ni. Alah. Enak lagi. Sapa suruh kasi abis? Kaka ni, kaka kasi abis mo, tunggu. Masih ada sadiki. Kecap ni kasi abis ka muka tu. Lagi? Boleh sudah, langsung kasi abis baru sapa suruh kasi abis. Kecap tara boleh minum begitu saja. Boleh dah. Sudah? Su kenyang? Ah, tumben. Ah, kasi Abi dai. Makasih. Kasi Alkafi. So habis itu. Anu mimis, dari tadi kong cuma bage kecap. Dia makan banya padahal. Alhamdulillah. Wa syukuril. Nah, pi main sudah. Iya. Pi main. Dah. Dah. Tara boleh main di jalan, e? E? Main di muka saja, e? Yes? Yes. Kavi pe mama itu ada pi Ternate. Tara bawa dia. Dan dia memang tara mau iko. Mati-mati tara mau iko kemarin. Ngoni tau kalu ana itu dia masih ASI, tengah malam itu dia kaco. Kaco jam 12 sama jam 2.30. Mata ini masih berat skali. Pi mana? Pu. So tau pu sendiri, kalu so selesai bilang abi, e. Yes. Itu tamang-tamang samua. Jang ngoni pandang enteng ngoni pe bini jaga ngoni pe ana tu. Sengsara skali. Jadi begitu tong pe cerita hari ini di video sederhana ini, dan sampai ketemu di torang pe video-video sederhana selanjutnya. Masih tentang vlog, tong pe keseharian, dan mudah-mudahan ini dia bisa menghibur tamang-tamang samua di sana. Paling penting itu tara buang-buang ngoni pe waktu. Oke?